ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ, ທີ່ນີ້ສະຖານີໂທລະທັດ iFreedom TV ອອກອາກາດຈາກເມືອງສະໄປໂຣ ລັດໂອຄລາໂຮມາ ປະເທດສະຫະລັດອາເມລິກາ. ຂ້າພະເຈົ້າ ຣິຊາດ ໄຊສົມມອນ ມານັ່ງຈັດທຳລາຍການ. ທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ, ລາຍການນີ້ເປັນລາຍການພິເສດທາງພຸດທະສາສະໜາ. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ມີໂອກາດໄປສ້າງບຸນທຳທານ ພີ່ນ້ອງ, ຄືບຸນມະຫາກະຖິນ ທີ່ວັດລາວສັນຕິທຳ ເມືອງຟອດສະມິດ ລັດອາແຄນຊໍ ສະຫະລັດອາເມລິກາ. ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ນຳເອົາຮູບພາບຖ່າຍໃນການພິທີທຳບຸນຕັກບາດ ແລະ ແຫ່ມະຫາກະຖິນ ເອົາມາຕ້ອນມາຝາກທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ຄອຍຕິດຕາມໄປພ້ອມໆກັນ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂໍຂອບໃຈ. ມີພິທີທາງສາສະໜາ ໄຫວ້ພະຮັບສິນ ຢູ່ໃນຊ່ວງພາກເຊົ້າເນາະ ຖືວ່າເປັນການທຳບຸນໃຫ້ທານ ຕັກບາດຖວາຍພັດຕາຫານແດ່ພະສົງ ຈາກນັ້ນກໍແມ່ນຮັບປະທານອາຫານ ຍາດໂຍມ ພະສົງສັນພັດຕາຫານແລ້ວ ເວລາບ່າຍໂມງກໍຊິໄດ້ເລີ່ມແຫ່ເດີ ຂະບວນກອງມະຫາກະຖິນ ຊິໄດ້ເລີ່ມຂະບວນແຫ່ເວລາບ່າຍໂມງ. ສະນັ້ນແຈ້ງໃຫ້ຂະບວນຍາດໂຍມໄດ້ຮັບຊາບໄວ້ເນາະ. ຖ້າວ່າຄືຊິໂອເຄທີ່ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຢຸດໃຫ້ແລ້ວເດ້ ເທວະດາເພິ່ນກໍຢຸດໃຫ້ແລ້ວ ຢຸດໃຫ້ໄດ້ແຫ່ງຕົກມາຫຼາຍ ຕົກມາຫຼາຍ ເພິ່ນກໍຊິຢຸດໃຫ້. ເວລາ 10 ໂມງເຄິ່ງເລີ່ມພິທີເນາະ ແຈ້ງໃຫ້ຍາດໂຍມຮັບຮູ້ຮັບຊາບ. ຜູ້ໃດບໍ່ທັນໄດ້ເດີ ຈະເປັນຂັນເງິນ ຂັນບໍລິວານຂອງມະຫາກະຖິນ ຫຼືວ່າຜ້າໄຕເນາະ ທ່ານໃດບໍ່ທັນໄດ້ກໍຈັບຈອງ ແລ້ວກໍພົວພັນເອົານຳຄະນະກຳມະການເດີ ເພາະວ່າມັນຈັ່ງຄ່ອຍຊິສະດວກເນາະ. ເມື່ອເວລາຮອດເວລາແລ້ວກໍຊິໄດ້ເລີ່ມແຫ່ໂລດ ຕາມກຳນົດການທີ່ໄດ້ກ່າວໄວ້ເນາະ ແຈ້ງໃຫ້ຊາບໄວ້ ເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປ ໃຫ້ມັນຖືວ່າເລັ່ງລັດຕາມກຳນົດຫັ້ນເນາະ ເພາະວ່າຟ້າຝົນກໍມີສ່ວນ. ໂອ້ຍ ເຂົາເຊົ່າກັນໂດນແລ້ວ ເຂົາເຊົ່າກັນໂດນແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍໄດ້ໄປຂ່າວເອົາຍາດໂຍມຢູ່ທາງວັດເຟດວຽວ ວັດເຟດວຽວ ສະປຣິງເດວ ທີ່ວ່າໄດ້ເອົາໄປຊອງໄປຂ່າວບຸນມະຫາກະຖິນນຳເພິ່ນເນາະ. ວັດມົງຄຸນ ວັດລາວເທບນິມິດໄຊມົງຄຸນ ເມືອງສະປຣິງເດວ ແຫ່ໃນວັນທີ 19 2025 ອອກໂທເບີ. ອັນທີໜຶ່ງກໍແມ່ນແມ່ຕູ້ການຈະນາ ອັນທະພອນ 100 ໂດລາ, ແມ່ຕູ້ໜູພູມີວົງ 20 ໂດລາ, ທ່ານຊອກ ດວງດາລາ 20 ໂດລາ, ແມ່ຕູ້ໄລ ປະທຸມທອງ 10 ໂດລາ, ແມ່ໄຂ່ແກ້ວ ສຸລິຍະພົງ 20 ໂດລາ, ທ່ານລິດ ອິນທະວົງສາ 20 ໂດລາ, ແມ່ຕູ້ແພງມາ 10 ໂດລາ, ໄພວັນ ອິນທະວົງສາ 20 ໂດລາ, ວັນນາ ມາລາພາ 20 ໂດລາ, ແສງ ພະປາກໝີ 30 ໂດລາ, ຈັນແສງ ອິນທະວົງສາ 20 ໂດລາ, ນາງແດງ ພະດາໄຊ 30 ໂດລາ, ນາງຕິ້ງ ສຸນດາລາ 20 ໂດລາ, ນາງສຸດາ ລິດວ່ອງໄວ 10 ໂດລາ, ບຸນສົງ ສີສຸລາດ 10 ໂດລາ, ຕູ້ເພັງ ດວງດາລາ 20 ໂດລາ, ພໍ່ຕູ້ໄຊ ບຸນຄົງ 13 ໂດລາ, ແມ່ຕູ້ໄຊ ບຸນຄົງ 13 ໂດລາ, ນາງຫຼອດ ສານສິລິ 10 ໂດລາ, ແມຣີ ສານສິລິ 20 ໂດລາ, ທ່ານບັດ ນາງຕຸ້ມ 25 ໂດລາ. ອັນນີ້ແມ່ນສັດທາຍາດໂຍມຈາກວັດລາວເທບນິມິດໄຊມຸງຄຸນ ສະປຣິງເດວເດີ. ຕໍ່ມາກໍຂໍອ່ານລາຍຊື່ຕື່ມ. ເອົາ ອັນນີ້ເປັນລາຍຊື່ເຈົ້າສັດທາເນາະ ບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງ ຢູ່ຟອດສະວິດເຮົານີ້ເດີ ວັດລາວພຸດທາລາມ ເມືອງຟອດສະວິດ ໄດ້ຮ່ວມອະນຸໂມທະນາບຸນກອງມະຫາກະຖິນ ທີ່ວັດລາວສັນຕິທຳ ກໍໜຶ່ງ ກໍທັງທ່ານປະທານເນາະ ທ່ານປະທານແສງສຸກ ຍານາງວັນນະມາລີ ຈັນປະສິດ 100 ດອນລາ ທ່ານຄຳພານ ຍານາງໄພທູນ ເພັງສຸວັນນະວົງ 20 ດອນລາ ທ່ານອອດ ຍານາງຄຳມອນ ທຳມະວົງສາ 20 ດອນລາ ທ່ານໄຊ ຍານາງຄຳ ພູມີວົງ 100 ດອນລາ ຍານາງໜິງ ທ່ານເຕ້ຍ ບຸນປະເສີດ 50 ດອນລາ ຍາລຸງອິນທະສອນ ໂຈກເປັງບຸນ 20 ດອນລາ ຍາແມ່ຕູ້ຈັນເລັກ ຈັນດາລາ 30 ດອນລາ ຍາແມ່ຕູ້ສຸກ ບຸນປະເສີດ 30 ດອນລາ ຍາປ້າຄຳປະສົງ ບຸນພົງ 30 ດອນລາ ຍາແມ່ຕູ້ຄຳບໍ່ ວົງວອນ 20 ດອນລາ ຍາປ້າຄຳແກ້ວ ໂຈກເປັງບຸນ 30 ດອນລາ ທ່ານອຳພົນ ອິນທະວົງ 30 ດອນລາ ທ່ານປອນ ຍານາງດຳ ວົງນາລາດ 40 ດອນລາ ຍາລຸງປັນ ຍາປ້ານາລີ ລາຊະສົມບັດ 40 ດອນລາ ທ່ານເຕະ ຍານາງອອດ ອອດ ລາຊະສົມບັດ 40 ດອນລາ ທ່ານໄມໂກ້ ຍານາງໄຊ ແຊ່ຕັ້ງ 50 ດອນລາ ຍານາງແຕງ ທ່ານພຸດ ໄຕຣມະນີ 46 ດອນລາ ທ່ານໂດນ ເມືອງຫານ 51 ດອນລາ ບົວພາ ແລະ ເຈແມັສ 20 ດອນລາ ທ່ານສົມດີ ວິໄລຫົງ 40 ດອນລາ ຍານາງທອງທິບ ອະນຸສອນ 50 ດອນລາ ທ່ານທົດສະກັນ ຍານາງແຂກ ໂຈກເປັງບຸນ 50 ດອນລາ. ອັນນີ້ເປັນລາຍຊື່ເນາະ ທີ່ເກັບກຳລວບລວມໄວ້ໃນຊ່ວງຕອນແລງຂອງມື້ວານນີ້ເນາະ. ຂໍອະນຸໂມທະນາເດີ ຮ່ວມບຸນຮ່ວມກຸສົນ. ໄດ້ເວລາແລ້ວຕິເນາະ ມື້ນີ້ 28 ມື້ໄດ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຂຶ້ນນະ ນີ້ສະເພາະເຈົ້າເມື່ອກີ້. ແມ່ນລະ ໂອ້ຍ ຖາມແມ່ໂລດເດ້ ຖາມແມ່ໂລດເດ້ ບໍ່ມີຜູ້ເຮັດກິນນະ. ໂລ ຂໍອະນຸຍາດເດີ ຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ເພິ່ນສົ່ງຂໍ້ມູນມາອາດຈະບົກຜ່ອງເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນຂໍອ່ານລາຍຊື່ຕື່ມເດີ ທ່ານ ດຣ. ວອນ ຍານາງ ບົວ ພົມມະຂານເນາະ ໄດ້ຮ່ວມອະນຸໂມທະນາກອງມະຫາກະຖິນເນາະ ວັດລາວສັນຕິທຳເຮົາ ເປັນປັດໄຈຢູ່ 100 ດອນລາເດີ ຂໍເປັນຄຳຂອງທ່ານກ້ຽວທ່ານທິບ ທີ່ໄດ້ໂຮມຈົງບົວລົງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ສາທຸ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. ສູ່ທຸກຄົນສະມາທານສະຫງົບກັນ ສາທຸ. Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Ukāsa āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu bhante. ເມື່ອທຸກຄົນມີຂັນຕັກບາດແລ້ວ ກໍຂໍເຊີນຍໍຂັນຕັກບາດ ເຮົາຈະໄດ້ກ່າວຄຳຖວາຍກ່ອນເຮົາໄປໃສ່ບາດເນາະ ແລ້ວກໍເຊີນນະໂມພ້ອມກັນ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ. Sudinnaṃ. Vata me dānaṃ. Vata me dānaṃ. Dānaṃ me. Dānaṃ me. Parisuddhaṃ. Parisuddhaṃ. Nibbānaṃ. Āsavakkhayāvahaṃ. Āsavakkhayāvahaṃ. Nibbāna. Nibbāna. Saṅkhataṃ hotu. Saṅkhataṃ hotu. Dutiyampi. Dutiyampi. Sudinnaṃ. Sudinnaṃ. Vata me dānaṃ. Vata me dānaṃ. Dānaṃ me. Dānaṃ me. Parisuddhaṃ. Parisuddhaṃ. Āsavakkhayāvahaṃ. Āsavakkhayāvahaṃ. Nibbāna. Nibbāna. Saṅkhataṃ hotu. Saṅkhataṃ hotu. Tatiyampi. Tatiyampi. Sudinnaṃ. Sudinnaṃ. Vata me dānaṃ. Vata me dānaṃ. Dānaṃ me. Dānaṃ me. Parisuddhaṃ. Parisuddhaṃ. Āsavakkhayāvahaṃ. Āsavakkhayāvahaṃ. Nibbāna. Nibbāna. Saṅkhataṃ hotu. Saṅkhataṃ hotu. Paccayo hotu. Paccayo hotu. Ñātayo hotu. Ñātayo hotu. Sukhito hotu. Sukhito hotu. Anāgate kāle. Anāgate kāle. ພໍ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ພໍ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ມີໃຈໃສ່ສັດທາ ມີໃຈໃສ່ສັດທາ ນຳມາຊຶ່ງເຂົ້າບິນທະບາດ ນຳມາຊຶ່ງເຂົ້າບິນທະບາດ ພ້ອມດ້ວຍທະນະບັດປັດໄຈ ພ້ອມດ້ວຍທະນະບັດປັດໄຈ ດອກໄມ້ທູບທຽນ ດອກໄມ້ທູບທຽນ ພ້ອມດ້ວຍສັພພະວັດຖຸທານ ພ້ອມດ້ວຍສັພພະວັດຖຸທານ ມີນານາປະການຕ່າງໆ ມີນານາປະການຕ່າງໆ ເພື່ອນຳມາໃສ່ບາດ ເພື່ອນຳມາໃສ່ບາດ ຖວາຍແກ່ພະພິກຂຸສົງ ຖວາຍແດ່ພະພິກຂຸສົງ ອົງຜູ້ຊົງສິນ ອົງຜູ້ຊົງສິນ ໃນພັນທະສີມາແຫ່ງນີ້ ໃນພັນທະສີມາແຫ່ງນີ້ ວັດຖຸທານ ວັດຖຸທານ ຂອງພວກຂ້ານ້ອຍ ຂອງພວກຂ້ານ້ອຍ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ມາດີແລ້ວ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ມາດີແລ້ວ ຂໍຈົ່ງເປັນວັດຖຸທານ ຂໍຈົ່ງເປັນວັດຖຸທານ ອັນບໍລິສຸດ ອັນບໍລິສຸດ ນຳພາຊຶ່ງຄວາມສິ້ນໄປ ນຳພາຊຶ່ງຄວາມສິ້ນໄປ ແຫ່ງອາສະວະກິເລດ ແຫ່ງອາສະວະກິເລດ ເຄື່ອງດອງສັນດານ ເຄື່ອງດອງສັນດານ ແລະຂໍຈົ່ງໄດ້ເປັນປັດໄຈ ແລະຂໍຈົ່ງໄດ້ເປັນປັດໄຈ ເປັນອຸປະນິໄສນຳສົ່ງ ເປັນອຸປະນິໄສນຳສົ່ງ ຕໍ່ເນື່ອງເຂົ້າສູ່ພະນິບພານ ຕໍ່ເນື່ອງເຂົ້າສູ່ພະນິບພານ ໃນອະນາຄົດຕະການ ໃນອະນາຄົດຕະການ ພາຍພາກໜ້ານັ້ນກໍຂ້າເຖີດ ພາຍພາກໜ້ານັ້ນກໍຂ້າເຖີດ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາ ອະນຸໂມທາມິ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sakkaccaṃ ārādhanaṃ karoma. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi Sadā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te ຂໍຢູ່ດີມີແຮງເດີ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ຢູ່ດີມີແຮງ Jitasabbarattaṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto Dukkhakarāṇi dukkhaṭṭhitiṭṭhī bhusaggena sujātahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Buddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ Sotthi paccayaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca ເອົາ ໂອ້ຍ ຄືຂາຍດີແທ້ ໂອເຄ ເປັນວິດີໂອເຫລອ? Satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena ສະບາຍດີ ດີແມ່ sadā sotthī bhavantu te. ສະບາຍດີ. ໃນຕອນເຊົ້າ ຊ່ວງເຊົ້າຂອງມື້ນີ້ເນາະ ມື້ວັນອາທິດ ວັນທີ 26 October 2025. มาแล้ว เมียมาละ โอ้ เมียมาแล้ว เมียมาแล้ว ไม่ได้ ສະບາຍດີ. ບໍ່ໄດ້ມາ ບໍ່ໄດ້ມາ ມາຜູ້ດຽວ. ຫຼາຍເທື່ອ ຫຼາຍເທື່ອມາ. ເຂົ້າພັດຕາຫານເຄື່ອງຕັກບາດ ມາແລ້ວກໍຊິໄດ້ກ່າວຄຳຖວາຍລວມກັນ ສະເພາະບໍລິວານກະຖິນເດີ ເປັນຕົ້ນ ເປັນຂັນ ເປັນຫຍັງ ພຸ້ນແຫຼະ ແຫ່ກະຖິນແລ້ວ. Sukhāya ຂ້າແດ່ພະພິກຂຸສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍ ເຂົ້າບິນທະບາດ ອາຫານ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຂໍນ້ອມຖວາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍ ແດ່ພະພິກຂຸສົງ ແດ່ພະພິກຂຸສົງ ຂໍນິມົນ ຂໍນິມົນ ພະພິກຂຸສົງຈົ່ງຮັບ ພະພິກຂຸສົງຈົ່ງຮັບ ເຊິ່ງເຂົ້າບິນທະບາດ ເຊິ່ງເຂົ້າບິນທະບາດ ອາຫານ ອາຫານ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຂອງພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂອງພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ເພື່ອປະໂຫຍດ ເພື່ອປະໂຫຍດ ເພື່ອຄວາມສຸກ ເພື່ອຄວາມສຸກ ເພື່ອຄວາມຈະເລີນ ເພື່ອຄວາມຈະເລີນ ແລະພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ແລະພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍອຸທິດບຸນກຸສົນ ຂໍອຸທິດບຸນກຸສົນ ທີ່ໄດ້ກະທຳໃນມື້ນີ້ ໄດ້ກະທຳໃນມື້ນີ້ ຂໍແຜ່ໄປຮອດໄປເຖິງ ຂໍແຜ່ໄປຮອດໄປເຖິງ ຄຸນບິດາມານດາ ຄຸນບິດາມານດາ ຄຸນຄູອຸປັດຊາອາຈານ ຄຸນຄູອຸປັດຊາອາຈານ ຍາດມິດເພື່ອນສະຫາຍ ຍາດມິດເພື່ອນສະຫາຍ ຕະຫຼອດເຖິງສັບພະສັດທັງຫຼາຍ ຕະຫຼອດເຖິງສັບພະສັດທັງຫຼາຍ ພ້ອມດ້ວຍເຈົ້າກຳນາຍເວນ ພ້ອມດ້ວຍເຈົ້າກຳນາຍເວນ ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບໄປແລ້ວນັ້ນ ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວນັ້ນ ຖ້າຫາກດວງວິນຍານ ຖ້າຫາກດວງວິນຍານ ຂອງພວກທ່ານທັງຫຼາຍ ຂອງພວກທ່ານທັງຫຼາຍ ໄດ້ຮັບຮູ້ແລ້ວ ໄດ້ຮັບຮູ້ແລ້ວ ຂໍຈົ່ງໄດ້ມາອະນຸໂມທະນາ ຂໍຈົ່ງໄດ້ມາອະນຸໂມທະນາ ສາທຸ ธุการ ຮັບເອົາສ່ວນບຸນ ຮັບເອົາສ່ວນບຸນ ທີ່ທາງຄອບຄົວ ທີ່ທາງຄອບຄົວ ລູກຫຼານ ລູກຫຼານ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ໝູ່ເພື່ອນ ໝູ່ເພື່ອນ ໄດ້ພາກັນຕັ້ງໃຈ ໄດ້ພາກັນຕັ້ງໃຈ ອຸທິດໄປໃຫ້ນີ້ ອຸທິດໄປໃຫ້ນີ້ ເໝືອນດັ່ງຕົນ ເໝືອນດັ່ງຕົນ ໄດ້ກະທຳເອົາເອງດ້ວຍເຖີດ ໄດ້ກະທຳເອງນັ້ນເຖີດ ຖ້າຫາກຍັງຕົກທຸກ ຖ້າຫາກຍັງຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ຜົນບຸນເຫຼົ່ານີ້ ຂໍໃຫ້ຜົນບຸນເຫຼົ່ານີ້ ຊ່ອຍໃຫ້ໄດ້ພົ້ນຈາກທຸກ ຊ່ອຍໃຫ້ໄດ້ພົ້ນຈາກທຸກ ຫາກໄປຮອດໄປເຖິງ ຫາກໄປຮອດໄປເຖິງ ພົບພູມທີ່ດີເຖິງສຸກແລ້ວ ເຖິງພູມເຖິງສຸກແລ້ວ ຂໍໄດ້ສຸກ ຂໍໄດ້ສຸກ ຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ເກີດຊາດໃດພົບໃດ ເກີດຊາດໃດພົບໃດ ຂຶ້ນຊື່ວ່າຄວາມທຸກໄຂ້ເຂັນໃຈ ຂຶ້ນຊື່ວ່າຄວາມທຸກໄຂ້ເຂັນໃຈ ດ້ວຍຊັບອັບປັນຍາ ດ້ວຍຊັບອັບປັນຍາ ພ້ອມດ້ວຍພະຍາດໂລຄາ ພ້ອມດ້ວຍພະຍາດໂລຄາ ຂໍຢ່າໄດ້ເກີດມີ ຂໍຢ່າໄດ້ເກີດມີ ແກ່ພວກທ່ານທັງຫຼາຍ ຕະຫຼອດກາລະນານເທີນ ແກ່ພວກທ່ານທັງຫຼາຍຕະຫຼອດກາລະນານເທີນ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາ ອະນຸໂມທາມິ ເອົາເຄື່ອງຕັກບາດເດີ ເປັນພາເຂົ້າໄປຕັກ ພາເຂົ້າແຕ່ລະພາ ເຮົາເຫັນພ້ອມກັນເລີຍເດີ ສາທຸພ້ອມກັນເລີຍ ເອົາພ້ອມກັນເດີ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ ພຸດທະມົນກັນເດີ ໂຈມໝໍ້ນ້ຳເປັນຂອງຄູບາ. ດື່ມນ້ຳພຸດທະມົນໃຫ້ເນາະ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໂຊກໝານລ່ຳລວຍ ໂຊກລາບ. ປະຕູຈັນ ໄດ້ເປັນປະຕູແລ້ວ. Hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ຍາດນາງເດີ Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi, navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. ຄາລະວະ ແລະ ຂໍປະກອບ. ຄາລະວະ Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ເຊີນທຸກຄົນເຂົ້າມາເຂົ້າພ້ອມກັນ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sesaṃ maṅgalaṃ yācāma. Dutiyampi sesaṃ maṅgalaṃ yācāma. Tatiyampi sesaṃ maṅgalaṃ yācāma. Sesaṃ bhojanabhāsanaṃ ພວງພະລັງ piṇḍapātaṃ phalaṃ sāsissāmi yassa sukhaṃ paribhuñjantu. Sādhu bhante. ຕອນເຊົ້າ ພາກເຊົ້າ. ປາກຕອນເຮົາລົງຢູທູບມັນບໍ່ໃຫ້ລົງນະ ມັນລຶບເລີຍ ບໍ່ແມ່ນມ່ວນເດ້. ປິດສຽງອອກ. ເອົາລະຕິບາດນີ້ນະ ນະ. ອາຈານຍັງກໍຈຸ້ມໆກັນນີ້ແມ່. ໂອ້ຍ ມາແລ້ວກຸ້ງອັນນະ. ໜ້າທີ່ມີລົດໂຮຍົກຢູ່ດອກ. ກະດູກເສື້ອເຂົາຈະຫຼຸດໄດ້ຂະໜາດນີ້ ກິນຫຼາຍ. วัดธรรม วัดล้านนาสันติธรรม และออกตนญาติโยม จากทางใต้ทางไกล ทางใต้ทางเหนือ บ้านทุ่งบ้านทา บ้านป่าขาดอน ทางฟางพุ้นก็มาฮ่วมเนาะ ก็ออกอิ้งเด้ เดี๋ยวนี้เข้ามาอยู่บ้านแล้วติ เข้ามาฮ่วมแห่กองมหากฐินสามัคคี ศรัทธาหลักก็คือครอบครัววัยรุ่นเด็ก ครอบครัวที่หนึ่ง ครอบครัววัยรุ่นเด็ก ครอบครัวที่สอง ครอบครัวทอง ครอบครัวที่สาม ครอบครัววัดนรงค์ ได้หาความเพียรจัดตั้งองค์กรมหากฐินประจำปี พ.ศ. 2568 พ.ศ. พ.ศ. 2028 สำหรับปีนี้เนาะ ปีต่อไปก็สิมีอีกเนาะ ศรัทธา แต่ว่าเรายังไม่ได้ วันนี้เขาฝากไว้แล้ว สิได้ประชุมกันก่อน เพื่อ ไปบ่ได้ เตรียมตัวงานไว้ก็สิแจ้งให้กับผม จากต่างเมืองต่างรัฐเนาะ แล้วก็วัดที่อ้อมข้าง เมืองที่อ้อมข้าง ได้มาฮ่วมอนุโมทนา ฮ่วมบุญ ต่างน้ำทำบุญฮ่วมกัน และเป็นกองมหากฐินครั้งนี้เนาะ คือวัดนอก วัดนอก แต่ว่าคันว่าวัดพุทธารามนี่ก็สิอยู่อยู่ คันว่าวัดนอกเข้าใจ แต่ว่าผู้อื่นเขาเจ้าบ่เข้าใจนำเด้ แต่ว่าวัดลาวพุทธารามก็คือมิตรสิเข้าใจ แล้วก็บอกที่บอกเมือง บอกรัฐ นี่เป็นสิ่งที่เขาเทศน์ให้นะ เทวบุตรเทวดาเพิ่นก็ เพิ่นก็อนุญาตเด้ เพิ่นก็ช่วย กวาดใบไม้ปลิวอยู่ เพิ่นบ่มากวาดแต่เช้า มาให้ข้อยกวาดคนเดียว บ่กวาดก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ ถ่ายรูปออกก็บ่ได้ มันบ่งาม ได้จักฮอบแล้วเดี๋ยวนี้ ยังอีกรอบหนึ่งเนาะ เอา มันกายครึ่งแล้ว ได้ต้องไปต่ออีกก่อน ให้มันครบ รถไดแอด เอ็กเซอร์ไซส์เด้ รถไดแอด ออกไม่ออก เอาจะยัดกินประมาณไม่กัน กินน้ำเลย โอ้ เจ็บหัว ปั่นมาเอิ้นปวดฉี่ กล้วยปวดฉี่ มันกินน้ำเลย หัวเจ็บหัวขึ้น ค่าน้ำตาล ประตูจันทร์ก็ได้แล้วเนาะ ประตูจันทร์แม่ตู้แอน เอาแล้ว วันนี้เลื่อนสั้นขึ้นแล้วนะ เลื่อนสั้นขึ้นแล้ว Etaṃ hi attano nātho ตนแลเป็นที่พึ่งของตนเนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นกล่าวไว้เด้ เพิ่นตรัสไว้ Etaṃ hi attano nātho, ko hi nātho paro siyā นอกจากผู้อื่นแล้วบ่มีไผเพิ่งเด้ เพิ่งบ่ได้นะ เวลาเขาเจ้าเขาเรียกชื่อก้มบ่ได้นะ อันนี้เขาฮักก้มบ่ได้ เอาละ ก็เพิ่นอะไรนะ เพิ่นอาจจะให้ ໂຈມມາສາກ່ອນ. ເອີ ໄດ້ແລ້ວ ໂຈມມາສາກ່ອນເດີ ໂຈມມາສາກ່ອນ ເພາະວ່າຍັງຊິທຳພິທີ ໄຫວ້ພະຈັດແຈງສາກ່ອນ ປະດັບປະດາຄືນຄືເກົ່າເດີ ເຈົ້າທີ່ເກັບຕົວນີ້ ຈັດເຂົ້າປະດັບປະດາຄືເກົ່າເນາະ. ໂອເຄ ຍົກມື.